Namang'ana twaegwa nabapastor iga iga, namang'ana y'omorembe, tarenge amang'ana ye chisegi. Naboigo enchera twacha aa, yo kera omonto are bwoye namasikani, gocha koenia omong'ina oyo namasikani, na koa abana aba bane pole ase ogosirima mama omwabo, ekiagera obororo bwa mama omwabo nobororo obonene mono, bogochanda abanto chinkoro, kobateremia. Igo abana baminto, abana bane, nabache kororogeria naroraga, Take heart, because God is in charge. When God says it will happen, it shall happen. God has been there for Mama Esther for all this period of time, and God has kept her and given her a good name, and we know it. Ecclesiastes 7 tells me so. And all I can say, she has gone to rest. All my children, hear one thing. Proverbs, uh, Psalms 116, verse 15. Precious in the sight of the Lord is the death of, of his saints. Mong'ina oyo okure ore omochenu, igoro egochenga, teri eroroche etwaro nensaa, igoro egokora gento ki? Egochenga, ekiagera omong'ina otonyorire, ekiagera okure ase obomaene na ase oboronge. Yokobasabera that he will keep you in perfect peace whose mind is stayed on you, because you trust in him. Ase engencho mwegenete Nyasae, mwensi mwegenete Nyasae, he will keep you in perfect peace. Tari emekono eye narorire iga iga buna omogaka, ekiagera emekono buna eye iga tegwenereti gwancherwa gosoa ase egesarate ki'abagaka, nonya goikera konywa eng'ina ime. Eye nemekono etagwenereti gwancherwa igaa Gusii, etagwenereti gwancherwa igaa Nyaribari, ekiagera egetabu kia Petero entang'ani gegontebia iga, Verse 3 verse 8, Mobe amo, mobukanerie amabebe, Mosemanie, morigie omorembe, monyotunyane, ekiagera omorembe noro twarangerigwe gokora. Lakini oyokoreta chisegi iga iga, oyio tori omorembe kwareta igaa. Oyio bono ore ase eclass kende ekeao, na ntomanyeti baria bare eclass ekio naki babegeirigwe. Obogambi omanyete negento egekong'u. Twabeire abagambi emiaka emenge, abaito baminto batotang'anete batimokire. Omogaka Nyamweya otimokire, omogaka Sagini otimokire, omogaka abande na Oyonka otimokire, omogaka Omanga nere orengete maate achache otimokire, nainche naritayire, bono twatigeire abana aba. Lakini bono mekono eye ero twanyegikeirie. Emekono eye twakoregete ki? Twanyegikeirie. Ogotamboka amang'ana ane, aye kwaeire morero. Oyatamboka kwaeire pi. Genda bweringe oche oirane ng'ora origie amaabera korwa ase omochie oyo iga, ekiagera gento eki kiabeire teri egento ekeronge. Abanto abagaaka buna intwe toikaranse iga abanto kaka b'isiko bataretire emekono ekabira eye. Mwanchire boigo morue abanyarwari aba, na abageni mwareta korwa isiko? Bono tiga mbatebie, omanyete ekero mochia gotwara Nabo mokonyora ekembugu-mbugu kende kiabagosa. Bono ekero obwate riiso rikong'u, ekembugu-mbugu kiogotiga kiaeta, kiabachwa, gwakegosa, gwakebacha kiagenda. Ase naboigo, bono ekembugu-mbugu kende kiarenge esanga giachire. Ngechieti? Ngechieti? Omurone Tommy. Nonya gokorera mama omino, kwagamba, naende kwagamba buya. Tochigeti koreta riroroche eri igaa, okwagambera abanto nobotoereru. Nomogaka omanga. Nere nagambete nobotoereru, omwaka nyamweya iga agamba nobotoereru, na inche korwa rogoro nomochie korwa namachogo, gotwagamba nobotoereru, toroche mekono eye. Nyasae ogwanchera naende oirane. Ogambe nobotoereru, abanyaribari ndoche nabateremu, bagwanchire. Aye naye oroche orabaebererie, obaebererie ng'a ore igo, ekero tokorwana esegi ende eng'ao. Mbuya mono. Tiga mbatebie bono ring'ana buna omogusii. Aaria igoro amang'ana naro. Aaria igoro gento kere ki? Amang'ana naro aroro. Ense eye yebekire ang'e. Mwaroche moisonde, maate aa, nigo bare kogamba amang'ana abo. Buna bagochia konyigwa obogambi bwabo. Na intwe noraria Sikimu, noo twarenge, buna togochia konyigwa obogambi bwaito. Na rero twatokire iga iga ase ebiro bi'omong'ina oyo iga, totagete bono korongeyia amang'ana ase elaini ime. Ntotagete fucha ende yonsi, ntotageti kende gionsi gekorete emechando ase abanto nka nyomba, nigo totagete omorembe onywere ime. Inche natarire, naende natarire, na emiaka yane teri meke. Nimanyete ase oboronge bore, nindoche ase obokora bore, na obokora obwo nabwo motagete koreterwa igaa bono. Onye mokobwatia obokora obwo, mwaeire. Musa kobwatia amang'ana kobatebia, Mwagwenire. Omonto orabagweni, omwana ominto okorokwa Fred Matiang'i, nere nyoche, obwate eriso, oratenene buna bono egete ekiabaga aiga, aratenene atebe ng'a yaya, amang'ana aya ngosareka are, tiga torongerie amang'ana. Onye totarenge iga iga, twatenena bokong'u, anga omokutano noera, anga noera buya. Bono baake ebuku giachiire, naende mokea ribaga rinde, mana gokwana inche boigo. Mokoa gento ki? Mokoa ribaga rinde, ekiagera nomonto bw'omorembe inde, lakini nonya negento eke tokorigia roraria, otogekorigia nomorembe, yokobasorora. Rogoro aria Central banchire, Meru banchire, aria baoria chisimi konyora boira banchire, Coast banchire, nonya amato aa tobabekaine bakorire ki? Nomore komosaa botambe na gochi Kakamega gochi Moino gochi Kitale banchire. Bono inwe nkobaboria nde, mwanchire gose morancha? Mwanchire gose morancha? Mbarenge abanchire? Nontagete erorokane korwa rero, ng'a abanyaribari, chache, amariba, twagikeirie onde bwensi okoreta emechando y'efurugu igaa ase emekutano eria yonsi igaa. Mwanchire boigo? Naboigo twancheranire omwana togochia kobwasia aaria igoro korigia ekero ekio Fred Okemo Matiang'i. Aba bande tiga bana kombokana igo ng'ora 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 ase baraikere Nyasae abasesenie. Ase baraikere Nyasae akore gento ki? Bono tiga mbae omorembe, omorembe o Nyasae otigare nainwe goika omoerio. Mpaka twakorire esafari y'omong'ina eye, naende twakorire esafari eria egocha bosio ya 2027, omorembe bw'ekoisane oichore imaa. Amen. Ekiagera eki nakio emisio ndabatigere buna omogaka. Amen, amen, amen.